ХӀурматиял гьалмагъзаби, цӀалдохъаби, аслиял виновникал нуж руго, нужее гӀоло буго жакъасеб тадбир гьабулеб нилъеца. Умумул, тӀаде рачӀарал хӀурматиял гьалбал, директорзаби, районалъул администрациялъул представительзаби, нижер Харахьи росулъ хӀалтӀулел, школалда хӀалтӀулел рукӀарал учительзаби, ракӀ-ракӀалъ сразу нужее бокьун буго от коллектива учащихся и учителей, и от жамагӀата Харахьи росдал баркала кьезе, нижер рохел гӀахьал гьарун, гьеб кӀодо гьабизе нижерхъе гьоболлъухъ рачӀаралъухъ. Жакъа нилъехъе гьоболлъухъ рачӀун руго районалъул представитель, начальник отдела образования Залухъан Гасанович, нилъеда гьев киназдаго лъала. Вуго райсобраниялъул председатель Хваджаев Хваджа. Вуго нилъер гьаниб хӀалтӀулев вукӀарав директорасул лъикӀав гьудул, гьесул хӀакъалъулъ жинда материал гӀизегӀан лъикӀ лъалев, тӀехьалда хъварав БатӀлайчӀиса Шамил МухӀудинов. Вуго нилъехъе вачӀун тӀоцелъи Харахьи росулъ директорлъун жив хӀалтӀулев вукӀарав Гьамушиса Сиражудинов МухӀаммадил внук. Вуго нилъехъе рачӀун школал лъугӀун арал батӀи-батӀиял санада. Руго Харахьи участкаялъул администрациялъул главы, директора школ, районалъул тӀалъиялда ругел школазулги представительзаби. Руго нижер цадахъ хӀалтӀулел коллегаби, ай Дом пионеров или авлан цей, гьанже Дом детского творчества, гьезие киназегоги баркала, нуж приветствовать гьарун, херехьдерил жамагӀаталъ нужее халат бахъараб хъат чӀвалеб буго. Нилъер росулъ тӀоцебесеб класс рагьана 24-абилеб соналъ, гьелде щвезегӀанги нилъер гьаниб ликбезалъул группаби рукӀана, тӀоцебесеб классги школаги букӀана гӀадамазул частный рукъзабахъ. 27-абилеб соналъ бана нилъ ругьунан, нилъеда лъалеб гьагъаб старый корпус. Гьеб корпусги бан рагьана четырёхлетняя начальная школа. 35-й соналъ нилъер гьеб школа сверана 7 сонилаб школалде. 48-абилеб соналъ школа сверана 8 сонилаб школалде ва рагьана нилъер гьаниб интернат. Жакъа нилъеда рихьулел руго тӀаде рачӀарал батӀи-батӀиял къватӀиса сорухъ ругел росдал гӀолохъабиги, гьел ккола нилъер рукӀарал выпускникал. 52-абилеб соналъ тӀоцелъи выпуск букӀана 10 класс лъугӀун унел гӀолохъабазул. ГьабсагӀатил первый выпускалъул нилъер почти нилъгун гьабсагӀат жакъа чи гьечӀоха. Бана нилъее спортивный школа, спортивный зал, гьеб зал баялъеги кӀудияб квербакъи щвана нилъее, нилъер депутат Хизроева Заирал ва нилъерго Османов ДибирхӀажиясул. Хадуб на базе спортивного зала букӀана спортивная школа. Гьелъги росулъ спорт цебетӀеялъе цо рахъи бугеб бутӀа лъуна. Нилъер гьанир хӀалтӀулел рукӀана более 40 гӀурус учительзаби. Представить захӀмат буго гъол саназда, довоенные годы, военные годы, гьаб бакӀалде рачӀинеги рачӀун гӀисинал ясал нилъер лъимал куцазе, нилъер умумул куцазе рачӀин. 40-гӀанасев учитель хӀалтӀун вуго нилъер гьениб. Гьезда гьоркьосан гьанже нахъа 60-й сонаца хӀалтӀулел рукӀарал ккола Арфанова ва киназдаго лъалей Лида и Аза Дмитриевна. ГьабсагӀат ругел дедушказе, бабушказе гьез дарсал кьуна. Ва нилъер чӀахӀияца гьел ракӀалде щвезе гьарула адабгун, хӀурматгун. ЗахӀматал рагъул сонаца жидеего бокьун рагъде ана 14 учитель. Гьев 14-ясул гӀемерисел нахъ руссинчӀо. Рехсела цохӀо Жамалудинов ГъазимухӀаммад. Жиндир жеги 17 сон бачӀев рагъдеги ара, медалазул керенги цӀун тӀад жив вуссарав. 76-лъиялъе соналъ нилъее бана гьаб нилъеда бихьулеб бугеб щитовка цӀияб корпус. 82-ялъе соналъ дица цинги рехсунги букӀана спортивный зал. БатӀи-батӀиял соназ нилъер школалда хӀалтӀулел рукӀана 30-гӀанасев къватӀиса учительзаби. Гьезда гьоркьоб цо кӀиго-лъабго рехсилаха. Гимбатов МахӀарасул, Гимбатов Хунзахъ, Гимбатов МахӀаммад МочӀохъ, Маликова ПатӀимат Хунзахъ, Махулов МахӀаммад Хунзахъа, ГӀабдурахӀманов Газимагомед ГӀубуда, Гамзатов Шамсудин БуцӀра, Османова СагӀава ПатӀимат Гиничукьа, Усахова ПатӀимат ГӀубудаса. 90 соналда жани школа лъугӀаразул къадар бахунеб буго гӀага-шагарго 2500-ялдаса тӀадехун. Гьезда гьоркьоса процентов 60-70-алъул лъугӀун буго, тӀадегӀанал рукӀаниги, гьоркьохъел рукӀаниги высший учебный заведениял. Школал лъугӀун аразул нилъеда киназдаго лъала нилъер академик Дибирасулов МахӀаммад, МахӀаммадов Зайрбег, ГӀали-ХӀажиев ГӀабдулмалик, Магомедов БатӀал, Аливагабов Манаф, Аливагабов ГӀаливагьаб, Мусаев МахӀаммад, Гаджиев ХӀайдархан, жив Россиялъул бахӀарчилъун вахъарав. Жакъа къоялъги школалда хӀалтӀулел руго педагогический коллективалда 27 учитель, гьезда гьоркьосан ункъо учитель вуго почётный работник общего образования Российской Федерации, 12 учитель вуго высшей категории, кинаб букӀаниги кӀиго призёр президентского гранта, кинаб букӀаниги районалда тӀобитӀулеб, росулъ, участкалда тӀобитӀулеб мероприятиялда бажарараб гӀахьаллъи лъола гьабсагӀатги нилъер лъималазги, учительзабазги. Школалда гӀуцӀун буго кабинетная система, буго щибаб кабинет ккезабун интерактивный оборудованиялдалъун, хӀалтӀулеб буго киса-кибего интернет, ай, гӀун бачӀунеб гӀелалъе лъай босизе гӀурал, лъикӀал, качественный шартӀал гӀуцӀун руго нижер, нилъер киназего начальник Залумхан Гасановичасул кумекалдалъун. Асиеги баркалла, нужееги баркалла гӀенеккаралъухъ. Бархиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолев вуго районалъул райсобраниялъул председатель Хваджаев Хважае. РагӀи кьелале абила, Хважал эмен захӀматаб рагъул соназ хӀалтӀилев вукӀана Харахьи росулъ, гьагъо рагъде ара 14 васда гьоркьо Хважал эменги вукӀана. Баркалла, МахӀач. Салам алайкум, Харахьи росдал жамагӀат, учительзабазул коллектив, ветераны, педагоги, ученикал киналниги, тӀад рачӀарал гьалбал. Дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ администрациялъул рахъалдасан, райсобраниялъул рахъалдасан, тӀубар депутатский корпусул рахъалдасан баркизе жакъа Харахьи бугеб кӀудияб праздник, школалъул 90 сон тӀубай. Действительно, школа буго росдал гьумер. МахӀачица рикӀкӀарал выпускниказул хӀисаб гьабураб мехалъ, гьевгощинав чи къватӀив арав высшее образованиялда ратаниги абул гьел чагӀи ругун, лъикӀал гӀадамал. Щайгурелъул Харахьи школа кидаго букӀана лъикӀаб школалдасан районазда рикӀкӀунеб школа. Диеги, действительно, МахӀачица вахъи Харахьи школа чиярлъун гьечӀо, щайгурелъул дир инсул трудовая деятельность байбихьана Харахьи школалдасан. 42-абилеб соналъ Харахьисан гьев ана рагъде ахӀун, жинда тӀаде налъиги тӀубан, тӀадги восун вачӀун, нижее хадуб бицунан гьес Харахьи жого хӀалтӀулеб заманалъ букӀараб жиндирго интересный заман, хасго гьасул цо гӀагарлъи букӀана ЛъагӀелухъ, жо суббота-воскресенье росулъцин вайинчӀун гьанибго чӀваланил, гьедигӀанги интересный бакӀ букӀанин абун. Харахьи школа лъикӀа-лъикӀа руководительзаби рукӀана. ГьабсагӀаталда жаниги руководительлъун школалъул вугев МахӀачица школа лъикӀаб борхалъиялде бачун буго республикалдаги районалдаги. Дида лъикӀаблъун Харахьи школа рикӀкӀинчӀун рес щиб, республикалда ругел ТОКСазул командазда гьоркьоги Харахьи школалъул ТОКС рикӀкӀуна цо лъикӀаздасан лъикӀаб. Харахьи школалъул кинабниги материально-технический база создавать гьабун буго лъималазе лъай щвеялъе. Гьанжеялъ хадуги рес букӀун администрациялъ рагӀи кьолеб буго, Харахьи школалъе жодоца кӀвараб кумек гьабилде кверчӀвалин абун. ТӀад нижерги божилъи буго, нужеца цӀалдохъабазги учительзабацаги гьеб доверие оправдать гьабилин абун. Жакъа юбилеялъул къо дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ баркизе киназдаго нужер гьаб лъикӀаб данделъи биччанте, киналго учительзаби, цӀалдохъаби, чорхол сахлъигун, ВатӀаналъе рокьун цӀализеги хӀалтӀизеги. Нужер нух битӀаги, Алмазаби. Баркиялъул напутственный рагӀи айзе рагӀи кьолеб буго районалъул отдел образованиялъул начальник Гасанов Залумхан Гасановичасе. Ассаламу гӀалайкум, хирихтирил жамагӀат, районцоял, тӀаде рачӀарал халкъал. Школалъул директор МахӀач Зубаиров. Районалда жаниб бищун санал ругел, тарих жинда гьоркьоб бугел школазул цоялъун ккола Харахьи школалъул тарихги. 90 сон, гьеб дагьа-макъа заман гуро, гьадин пикру гьараб мехалъ, гьеб кӀудияб заманги гуро. Школалда, школалъулги тарихалъулги адаб гьабулей гьечӀони, гӀумачӀони гӀелалъ нилъер росдалги нилъер районалъулги адаб гьабуларо. Дов чияс хъвалев Отто фон Бисмаркилан, железный канцлер Германиялъул, дос хъвалев гури, школалда экономия гьабурал чагӀаздила, чагӀаца гӀарац хвезе кколел туснахъалда. Гьелъ нилъер бихьулев гури, гьаб ахирил заманалъ нилъер районалда кколел ругел лъим-спасилги. ВачӀине щвечӀо, нилъеда бачӀиналдалъун нилъер глава Юсупов Саид Камиловичас гьесги гьарана, коллективалдаги киназдаго баркизе жиндир рахъалъанги, администрациялъул рахъалъанги, отдел образованиялъул рахъалъан дицаги, жакъасеб школалъул 90 сон тӀубай. Кьеги нужее сахлъи, кьеги талихӀ, гьабулеб данде рилълъаги. Амма цебе букӀараб кӀочон тезе цониги чиясда бегьуларо. Жиндир тӀоцебесеб учительница, тӀоцебесеб дарс. И гьагъаб жо рекӀел ганчӀида бикӀараб накъищ гӀадаб жо букӀин ккола. Школалъул учительсулги букӀин ккола адаб, хӀурмат, эбел-инсул гӀадаб. Гьелъ дие бокьун буго жакъасеб нужер юбилеялги гьоркьоб ккун, баркизе награда баянчӀо жеги кӀиго исанаги кӀиго руководитель МахӀач Зубаировги Мадина Маликоваги представить гьабун рукӀана на присвоение звания «Почётный работник образования Российской Федерации», приказ буго, награда гьечӀо. А так, вачӀун хадуб гъобги кьезе йиго кӀиявго хӀалтӀухъанасе, сон церекъад Хунзахъ тӀобитӀулеб букӀараб мероприятиялдаги, отличник образованияги, почётная грамота Министерства образованияги щвана кӀиго гьаб школалъул учительсаги. Гьединго Аминат Османовна кьелаха министр образования Шахабаз Курамагомедовичасул приказалда гъоркь школалъе почётная грамота, коллективалъе. Гьебги кутакалда кӀудияб рохел буго. Администрациялъул рахъалъан сайгъат гьабулеб буго спортивная площадка. Нужее сахлъи, талихӀ, рохел. Чанго соналъ, 43-ялдаса цӀикӀкӀун соналъ нилъее директорлъиги гьабурав Газимагомедов ГӀусман жиндир заманалда цӀикӀкӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби школалъеги росарал, тарбия кьеялда ва лъимал куцаялда жинца кӀудияб бутӀа не только росдал, районалъулги лъура, гьесул яс Газимагомедова Аминат, специалист Дагестанского института развития образования, гьелъие рагӀи кьелаха. Большой поклон родной школе. Все достижения, которые достигают выпускники этой школы, мы всегда посвящаем вам. Спасибо вам за ваши знания, за доброту, за строгость, за ваше воспитание. И, конечно, на республиканском уровне видны успехи и нашей школы. Это прежде всего наши учителя, которые участвуют в профессиональных праздниках, и те результаты ЕГЭ, которые показывают наши выпускники. И в связи с этим министр образования Шахабаз Шахов поручил мне наградить почётной грамотой Хархинскую среднюю школу за значительные успехи и высокую результатность в деле обучения и воспитания школьников в связи с 90-летним юбилеем школы. Пожалуйста. Алмаза. Нилъехъе жакъа вачӀун вуго Шамил МухӀудинов, нилъер гьанив хӀалтӀулев вукӀарав директор, АхӀмадил, ХӀайдарил лъикӀав гьудул, гьесул рахъалъ гӀизегӀан жинца материал бакӀарараб, хъвай-хъвагӀай гьабураб, рагӀи кьела Шамилие. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб хиралъи жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, тӀоцебе ракӀ-ракӀалъго баркула нужеда гьаб гӀакълуялъул кӀалгӀаялъ, гьаб канлъул нуралъул кӀалгӀаялъ, гьаб школалъ 90 сон тӀубай ва гьелдаго цадахъ баркула ракӀ-ракӀалъ гьеб кӀудияб юбилей гьабизе рачӀарал киналниги гӀадамазда ва хасго цӀалдохъабазда. ХӀакъикъаталда, Харахьи школа, гьелъул жакъа къоялда жаниб бугеб борхалъи, гьеб цо чияс гьабураб жо гуро, гьеб буго гьениб хӀалтӀарщинал, цере рукӀарщинал учительзабазги, цере хӀалтӀарщинал тарбия кьолел гӀадамазги, цере хӀалтӀарщинал гӀадамаца кинацаго лъураб кьучӀалда тӀад гӀуцӀараб жо. Гьединлъидал жакъа нилъеца ракӀ-ракӀалъ лъикӀаб пикругун ракӀалде щвезаризе ккола цере гьанир хӀалтӀулел рукӀарал учительзаби. Гьезда гьоркьосан дида абуна бицейила хӀакъикъаталда гьаниб директорлъун вукӀарав БакьайчӀиса ГӀали-ХӀажиев ХӀайдарил хӀакъалъулъ. Гьев ГӀали-ХӀажиев ХӀайдар, БакьайчӀиса ГӀали-ХӀажиев ХӀайдар вукӀана къадруяб, кутакалда лъикӀаб тухумалда вижарав чи. Ай, гьесул кӀудияв ХӀайдарбег вукӀана росулъ гӀемерал соназ бегавуллъи гьавурав чи. Гьесул эмен ГӀали-ХӀажиев вукӀана кутакалда гӀелму кӀудияв исламияв гӀалимабазул гӀалимчи. Гьединлъидал гӀажаиб гьабизе ккараб жо букӀинчӀо гьунар бугев гӀалимчи ХӀайдар вахъиналда. Гьесие ХӀайдарица гьаб школалда хӀалтӀун хадув, гӀемераб батӀи-батӀиял хӀалтӀаби гьаруна, гьев гӀалимчилъун вахъана, гӀелму биологиялъул гӀелмуялъул кандидатлъун вахъана, гьев Москваялда цӀалана, гьелдаса хадув ХӀайдар гӀемерал соназ хӀалтӀана Дагъистаналъул пединституталда деканлъун, биологический факультеталъул деканлъун. ХӀайдар кидаго вукӀана гьунар бугев учительлъун. Гьес цодихъ хъвараб кагъаталда хъвана, жинца пикри гьабулеб бугила, щиб гьабулагоян гӀумру арабилан, жиндица жаваб батанила жинда жив вугин учитель абун. Ва жиндие щварал шапакъатазул бищун къиматалъун жинца рикӀкӀунила Дагъистаналъул мустахӀикъав учитель абураб цӀарилан абун. Гьединго цадахъ ХӀайдарица гӀемераб хӀалтӀи гьабуна Дагъистаналда биологиялъул, химиялъул учительзаби рахъинариялъе. Гьединлъидал ХӀайдар гуриги гьанив вукӀана дида аскӀов вугев нижер БакьайчӀиса къадруяв, кӀудияв чи ХӀажиев МухӀаммад. Жакъа ав кӀудияв вуго, амма Харахьи лъималазе гӀелму кьолеб мехалъ ав гӀолохъанчи вукӀана. Амма дида ракӀалде ккола, ХӀайдарицаги МухӀаммадицаги щула абунин бекьечӀдерилги херехьдерилги гьудуллъиги вацлъигийилан абун. Гьединлъидал Харахьи жакъа гьаб школалъул гьунар буго, жакъа Харахьи ругищинал гьунар бугел гӀадамал, бахӀарзал, гьединго гӀалимзаби, гьединго поэтал, гьединго цоги-цогидалги херехьдерил къадру бугел гӀадамазул, гӀадамал рахъиналъул чӀоркь букӀана гьаб гӀелмуялъулги гӀакълуялъулги кӀалгӀа, херехьдерил школа. Херехьдерил школалъухъ балагьун, кьола къимат росдай, росу тӀадегӀанаб даражалда бахиналъул аслияб бутӀа лъуна гьаб школа, гьанив цӀаличӀоги чи гьенив вукӀунарелъул. Гьелдаго цадахъ дие абизе бокьун буго, хадубккунги херехьдерилги дир кӀудияб хасаб гьоркьоблъи буго Харахьиб росдалгун. Дида лъала Харахьиса учительзабазулги учитель Маликов Басир дир инсул вац гӀадинав чи вукӀана. ГьетӀаса хадув гьесул лъимал дир вацаллъун рукӀана. ГьабсагӀаталъги ругезеги руго лъикӀал гьалбалги лъикӀал гьудулзабиги. Гьелдаго цадахъ Харахьи росу кидаго букӀана бетӀергьанго гьудуллъиялда бугеб росулъун. Гьелдаго цадахъ дие абизе бокьун буго, Харахьи щвараб мехалъ дир ракӀ лъугьунин цо хинаб, лъикӀаб, ракӀ-ракӀалъул гьудулзабазда гьоркьове щвараб гӀадинан рагьун унилан. Нужее цӀакъго дие баркала, гьаб школа гӀуцӀаразеги, гьаб школалда тарбия кьуразеги, гьаб бакӀалда рачӀарал нужер лъималазе тарбия кьолел улбузе, умумузеги. Гьелдаго цадахъ дие цойги абизе бокьун буго, дир гьабсагӀат юбилеялде вачӀунев вугелъул, пикри ккана, цо гьитӀинабго къатӀра, цо гьитӀинаб сайгъат босун лъикӀин гьаб школалъе кьезейилан абун. Дица хъван букӀана Батлаич, Батлаичинцин абураб тӀехь, гьалда ХӀайдарил хӀакъалъулъги буго, цогидал мунар бугел бетӀергьанрил хӀакъалъулъги буго, гьаб бетӀергьанрилго гьудуллъи щула гьабизе вокьарав чияс гьаб тӀехьалде цо-цо валагьизе бегьула. Гьелдаго цадахъ дихъ хъван борчӀана «Дир дуниялин» абун назмабазул кучӀдузул тӀехь, гьаб тӀехьги дица дир сайгъат гьабулеб буго. Гьелдаго цадахъ исана 150 сон тӀубала нилъер цӀар рагӀарав магӀарул поэзиялъул классик Батлаиса Тажиддин ЧӀанкӀаца. 150 сон тӀубаялъул юбилей чӀанкӀал гьабиялъе Дагъистаналъул бетӀерас Рамазан ГӀабдулатӀиповас указцин бахъана. Гьелдаго Дагъистаналъ кӀодо гьабулеб буго исана сон чӀанкӀал соллъун. ЧӀанкӀал кучӀдузда данде гьабураб, магӀарулалъ ва гӀурусалъ, чӀанкӀал кучӀдузул ва чӀанкӀае къимат кьурал гӀалимзабазул пикрабазул хӀакъалъулъ хъвараб «Рокьул нурин» абураб тӀехьги дица гьаб Харахьи школалъе сайгъат гьабулеб буго. Къабул гьабе, МахӀач, гьаб гьитӀинаб сайгъат, гьелдаго цадахъ дир ккол буго, школалъ гьездасан пайда босилин ва хасго чӀанкӀал юбилей гьаб сон иналде, гьеб чӀанкӀал гӀумруялъул хӀакъалъулъ, гьесул поэзиялъул хӀакъалъулъ нужер гьанир лъикӀал мероприятиялги рукӀинилан. Гьелдаго цадахъ нахъеги ракӀ-ракӀалъ баркула Херехтери жамагӀаталда, цӀалдохъабазда, учительзабазда, киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркула гьаб юбилей, гьарула нуж рохун хутӀаги, нужерго гӀагарлъиялдаса, нужерго гьудуллъиялдаса, нужерго цебетӀиялдаса ва кинабго росдал щив чиясул гьунараздаса. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Баркиялъул рагӀи абизе, рагӀи кьезе бокьун буго росдал Дом культураялъул директор МухӀаммадова ПатӀиматие. Учитель, мугӀалим, гьеб рагӀиялъул кӀодолъи, гьайбатлъи, гӀакъиллъи, гьеб ккола бищунго къиматаб, къадруяб, гӀелмуги камилаб, лъайги гъваридаб, инсан кучулеб къебелъи. Учителасул гӀан кӀудияб къимат абизе кӀола лъиениги букӀинчӀин, гӀадада гурелъулха гьесие абулеб кӀиабилеб улбулилан. Гьанир рехсечӀого гӀоларо, тӀоцебе гӀурус мацӀ нижеда малъара гӀурус хӀеренал гӀурус учительзабазул цӀарал: Ирина Афанасьевна, Ирина Романовна, Эмеля Тимофеевна, Аза Дмитриевна, нижеда киданиги ракӀалдаса инаро, ракӀалдаса инаро гьаб нилъ гьаб сагӀат нилъеда аскӀор гьечӀей учительзабиги. Гьединго пенсиялда ругел нилъер дарсал кьурал нилъерго учительзабиги. Баркула дица гьаб юбилей киназдаго, тӀаде рачӀарал гьалбадеридаги, нижерго школалъул учительзабаздаги ракӀ-ракӀалъ баркула. Биччан те, кидаго рохел тӀаса унгеги. Биччан те нужер гъасда кунчӀараб цӀа, кидаго свинчӀого букӀине, нужеда тӀад кидаго зоб роцӀцӀаралъун букӀине. Рагъул героясул цӀар тӀад кунчӀараб, 90 сонил юбилей, изну кье баркизе коллективалда, киналго гьаб рагьдухъ гӀелму щваразда. Ассалам гӀалайкум, гӀагараб мактаб, гӀелмудал сиязул сунареб чирахъ, лъимерлъи бохарал, рохел чвахараб, гӀагараб школа, гӀумрудул бокӀон. ГӀурус учительзал рукӀана гьанир, рикӀкӀадал Донбасс тун нилъехъе рачӀун. Дир лъимерлъиялъул гьитӀинабулъул бахине батараб дир росдал мактаб, киналго дарсазулъ хирщун босараб адабият дие хутӀана ирслъун. Рахьдал мацӀалъул дарс, Басир Маликов, бищунго хирия, щуир къимата. Къаланги бегӀерал, пагьму камилав, кинха мун кӀочене, Жамалудинов. Гьединан роржунел рукӀана санал, гьитӀинаб лъимерлъи лъедараб мактаб. Лъабго парта, цӀурал цӀалдохъаби ниж, хъатинире рарал гӀисинал мугьал. Щибаб перерывалъ гьоркьор течӀого, дир кочӀол мухъаца чарлъараб доска. Гьале жакъаги дун, кидаго гӀадин, квер ккун ячӀун гурей, дунго ячӀана. Дирго гӀумруялъул свере бахъараб, сипат хисаниги хирияб мактаб. Жакъаги дун ккола дур цӀалдохъанлъун, цӀалищ квер кквечӀого доскаялда хӀуш. Гьанже сорола рухӀалъ хъверелъул квер, гӀагараб мактаб, дир лъаялъул кьучӀ. Дица цо лъималаца рикӀкӀине вугилан абун гьанир хӀалтӀулел рукӀарал директорзаби рикӀкӀинчӀого тун букӀана, кин букӀаниги цо рехсезе бокьун буго. Сиражудинов МухӀаммад Гьамуши тӀоцевлъи вукӀарав директор более 10 лет. Рагъул сонаца нилъер гьанир хӀалтӀана Караев МухӀаммад Байкьа. ХӀалтӀана рагъул заманалъ гьанир Зайрбек Хунзахъа. 50-йилеб сонаца нилъер гьанир хӀалтӀана нилъерго Османов ГӀиса-хӀажияв. ГӀиса-хӀажияв ккола нилъер заслуженный учитель ва орден Красной Знамени жиндие щварав. ХӀарикуласа хӀалтӀулев вукӀана нилъер гьанив директорлъун МухӀаммадов ГӀариф. ГӀободаса вукӀана НигӀматуллаев АхӀмадулла, Шамилица жиндир хӀакъалъулъ. ЧӀохъа вукӀана гьанив хӀалтӀулев Давудов Гъази, 51-йилеб, 54-йилеб санада. Шамилица жиндир хӀакъалъулъ бицарав Алигаджиев ХӀайдар хӀалтӀулев вукӀана 57-й соназ. Тоже послевоенный гӀизан захӀматал сонал ва гьев хисана Газимагомедов ГӀусманица 57-й соналъ ва директорлъи гьабуна ГӀусманица до 93-го года. Сон Хунзахъ букӀараб данделъиялда кьун рукӀана министерствоялдасан рачӀарал наградаби, рукӀаниги жакъадги гьарула цӀар рехсарал учительзабазда цеве рачӀаян босизе. Гаджиева Загра Магомедова награждена нагрудным знаком «Отличник образования Республики Дагестан», министр Шахов. Почётной грамотой награждается Дайтова Загра Дайтовна, учитель Харахинской СОШ, министр Шахов. Бархиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго выпускник нашей школы, 73-й соналъ жиндир школа лъугӀарав, полковник запаса, главврач Хунзахской районной больницы МухӀаммад Шайхалиевич. Хириял херехьерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, жакъа дие бокьун буго нужер рохел загьир гьабун, нужеда баркизе гьаб 90 лет тӀубай. Районалда жаниб 90 лет бараб школа цо-кӀиго батани батила, цого батилароха. Дунги гьаб школалда цӀалана 71-73 годалъ. ЦӀакъа школаги букӀана, кутакалда лъай кьолел учительзабиги рукӀана, нужерго традициял кидаго нужеца цӀунулелги рукӀана. Исанаги гьал ахирисел соназги дун гьанив вачӀараб мехалъги дидаги бихьулеб буго, лъай кьеялъул рахъалъ кутакаб даража буго учительзабазулги, цӀалулел лъималги ругезегӀан лъикӀал. Гьелъул хӀасилалда Херехьери школ лъугӀарал чагӀазда гьоркьор гӀемерал руго высшее образованиеги щвараб, цоги лъикӀа-лъикӀа хъулухъги, халкъалъ цебе лъураб масъалаги жоги тӀубалеб, ответственный должносталдаги ругел чагӀиги, гьезул районалда ругел генералзабазда гьоркьор мунагьал чурав ХӀайдар вукӀана нилъер генерал, киназдаго цӀар рагӀарав, Россиялго чӀухӀарав, нилъер гӀаламги чӀухӀарав. Гьединго гӀемерал чагӀи руго нилъер, лъикӀа-лъикӀа должносталги руги, гӀелмуялъулги лъикӀал хӀасилал ккарал, росуги цере тӀезарулел, нилъер гьанир рукӀин гурин, къватӀи-къватӀи бакӀалдаги Херехьерил росдал цӀар инабулел. Дие бокьун буго нужеда гьаб къоялъ баркизе праздникги, гьаризе нужее сахлъи, хӀалтӀулъ данде билълъин, я лъай бугел, гьабураб данде билълъунел лъикӀал цӀалдохъал жаниса къватӀир рачӀун хереккел росдал даража дагьаги цӀикӀкӀине ва халкъалда машгьураб цо центр нужер гьаб лъугьине. 90 лет — это не просто так, поэтому, значит, опыт у вас есть. Дети, я смотрю, здесь такие красавчики сидят. Значит, я надеюсь, традиции этой школы, этого села, значит, будут приумножаться, и это будет на благо всем. Сахлъи нужее. Баркиялъул рагӀи айзе рагӀи кьолеб буго нилъерго мадугьал, ЛъагӀилухъ школалъул директор МухӀаммадбегов Курамагомед. ХӀурматиял хереккел жамагӀат, Харахьи школалъул цӀалдохъабазул, учительзабазул коллектив, ЛъагӀилухъ школалъул коллективалъул рахъалдасан нужеда ракӀ-ракӀалъ баркула жакъасеб нужер праздник, нужер школалъ 90 сон тӀубай. Гьаниб киницаго абуна, Харахьи школалъул традициязулги, Харахьи школалъул бергьенлъабазулги, гьеб батӀаго гӀемер бицинчӀониги, цохӀо 2000-ялда хадув чи гьаб школа лъугӀун къватӀи араб мехалъ, нилъеда лъала гьезда гьоркьо руго гӀалимзабиги, гьезда гьоркьо руго цӀар рагӀарал дохтурзабиги, цӀар рагӀарал учительзабиги, цинги нилъ киналго чӀухӀизе мустахӀикъав, школалъе цӀар кьурав ХӀажиев ХӀайдарханги. Дие гьединго, дица гьабсагӀатги, гьелдаса нахъе 25-27 сон аниги, кӀудияб адабгун, хӀурматгун цӀар рехсола мунагьал чураяв ГӀусманил. Щайгурелъидал дир гӀумрал жаниб талихӀ ккана ГӀусманица цадахъ кӀиго-лъабго соналъ директорлъи гьабизе, дида жакъаги ракӀалдаса унаро гьесул гӀакъилал рагӀабиги, гьесул хӀалтӀудехун букӀара бербалагьиги цогидабги. ГӀемер халат гьабиларо, нужее киназего сахлъи, рохел, хаду-хадуги чӀахӀиял бергьенлъаби, лъималаздаса рохун таги. Бищун аслияб жо нилъер лъимал руго, лъималаздаса рохун, лъималаздаса чӀухӀун хутӀаги эбел-эменги, Харахьи школалъул коллективги. Баркала. Нижерго росуцояв, нилъеда киназдаго лъалев машгьурав шагӀир, представить гьайзего ккеларо, бокьун буго афанди рагӀи кьезе. Ассаламу гӀалайкум, гӀагарал магӀарулал, гӀумруялъ рохалида хутӀаял нужер гьалбал. РагӀи кьун бугелъул гьаб сагӀаталда щиб жо гьарила дица нужее, гьарила кидалго нужер рокъобе къварилъиялда нухго щун тайгиян. Къвалаца, гьакаца, магьаца баччун, нужехъе рещтӀаги рохелгун талихӀ, бахӀаразе салам кьезе гурони, кьвагьи рагӀунгеги нилъер гӀундузда. Нужер гӀумруялда баракат лъеги, киб хӀеде чӀваниги сапар битӀаги, БетӀергьан Аллагьас гьабулебщинаб нужее бокьахъе билълъинабиги. Лъимал-хъизаназда гӀагарлъиялда лъикӀаб гуребщиналъ рогьел багиги, рокъобги, къватӀибги икъбалалъул цӀад цӀалтун иччизегӀан тӀаде чвахаги. Харахьи росулъ учительзабазул школалъул гӀемер бицана. Дица абила, Харахьи школалда цо институталъ кьолеб, лъай кьолеб гӀадинаб гӀелмуялъул учительзаби рукӀана нижер. Гьале дун нужее мисал, кинаб букӀаниги литературияб образование, журналистикалъе цӀаличӀев чияс жакъа дир буго 25 тӀехьалъул автор ккола дун. Гьеб тӀехьал хъвазе кӀолеб даражаялда росдал учительзабазул кумекалдалъун, росдал бацӀцӀадаб мацӀалъул чӀаголъиялдалъун, чӀахӀияб гӀелалъул мисалалдалъун гьаб даражаялде вахана дун. Баркала школалъул учительзабазе киназего. Ассалам гӀалайкум, росдал жамагӀат, жигарал гӀолилал, гьанкӀал кьерилал. ХӀалтӀуца гӀорцӀарал, гӀетӀал чучарал, гӀаданлъи цӀикӀкӀарал нижер умумул. РикӀкӀадасан щварал, росулъго ругел, ракӀал аваданал, нилъер гӀадамал. Гьаб рохалил къоялъ, гьаб юбилеялъул рохалил къоялъ, рохел гӀахьал гьабун нижехъе щварал. Ассалам гӀалайкум, гӀагараб школа, гӀумру дол сиязда сунареб чирагъ. ХӀайдарил цӀар лъураб цӀарараб мактаб, гӀалимзаби гӀураб гӀелмудул хъала. Дур къебелъухъ соназ кайги биун тун, Чан гӀакъилав инсан дулъ хадарарав. ГӀакълуги камилав, калам мухӀканаб, гӀалимзабазул къиматаб школа. Учителас хъвана 10-10 сонаца гӀаза-гӀаза дарсил сценариял. Щибаб дарс букӀана дур премьера, режиссёрги мунго, актёрги мунго. Гьелъухъ балагьараб азар-азар бер улкаялъул жакъа канлъилъун буго, дуца цӀунун буго инсугъасда цӀа, цӀаги цӀарги цӀунун цӀадухъе араб. ГӀаданлъи михьиго магӀилго горазда тӀоцере ратулел тарбиячагӀи, талихӀ иссиназе камун бихьани, кидаго угьдулел учительзаби. Нижер гӀаданлъидул гӀелму лъалезда лъала гьаб ракьалда чилъи цӀунизе, чорхо ккей нужеца яхӀ тӀинкӀаразда, тӀаде бачӀараб къо къулчӀизеги. Сордо нахъбизегӀан батараб чирахъ, чорхое рахӀат гьечӀеб хӀалхьиялъул гӀур, сурмица жаниве, сурмица къватӀиб, цӀар щиб асул тӀокӀаб ихтияралда. Учительзабазги хъулухъчагӀазги хъулухъ гьабулеб хур захӀматаб буго. МугӀалим вихьигун агъур бахъизе, ТӀадаблъун бихьула, дир гьудулзаби. Жакъа лъималазе эбел дагь йиго, гьелъие кумекалъе мун гьечӀонани, инсул гӀакълу гьесие къолол думдуме, къадруяв учитель аскӀов гьечӀони. Амма йихталил тӀехь тӀоцебе лъезе, ТӀадегӀанай, дуе гьечӀо памятник. Памятникго щайзе щибаб рогьалил, мун къотӀой дандчӀвала дарсиде унел. Бокьулеб улка дур, гӀуцӀарухъаби, школалъ риччана, жеги риччала, Дагъистан чӀухӀарал васал куцараб, кидаго чӀухӀула дудаса школа. Доб рагъул заманалъ, захӀматал соназ, гьаюрай эбел тун, рижараб ракь тун. Жегиги бихьичӀеб ракьалде рачӀун, чан гӀурус учитель гьанив хӀалтӀарав. Рагъул кьогӀал соназ лъималги куцан, цереса тӀерхьарал дир мугӀалимал. Гьаб гӀелмудул ахир гъутӀбиги лъалъан, бокьун рагъде арал кӀинал гӀолилал. Жамалов ГъазимухӀаммад. Тагиров Гаджи. СалихӀов Наби. Хадисов Магомед. Ибрагимов Шайх. Датбегов Гаджи. ГӀабдурахӀманов Жалил. ГӀаливагьабов Каримула. ГӀабдурахӀманов Камил. Магомедов Гаджи. санал аниги, нуж нижер ракӀазулъ чӀаго рукӀина. ГъазимухӀамадов ГӀусман. ГӀабдулжапаров Магомед. КӀадиев Газимагомед. Магомед Камилов Магомед. Уйгуров Къурбан Магомед. Гаджиев Осман. Газимагомедова СайхӀат. Магомедов Жамалудин. Мусаев Расул. Маликов ГӀабдубасир. МухӀаммад МухӀаммад. Куртов ГӀажимагомед. Зайнулабидов Магомед. Хадисов Сагидбасир. Османов ИсаГаджи. ХӀамадова ПатӀимат. Хадисов Магомед. Жамалудинов Магомед. Гаджимагомедова Патимат. Магомедгаджиев Магомед. Давудова Рахимай. Нур цере хӀалтӀарал, хӀалхьуда ругел, гьаб школа тӀегьазе кӀвахӀдун хӀалтӀарал. Араб гӀасруялъул мугӀалимзаби мисаллъун рукӀина гӀолеб гӀелалъе. Хаджиева Патимат. Алибакабова Уми. Каримуллаева Жапарат. Даудова Айшат. Магомедова Пайзанхалун. Магомедова Хадзулай. Максудова ХӀуризадай. бахъараб школа, гӀумрудул сиясда сунареб чирахъ. МустахӀикъал врачал ва профессорал, хъвадарухъабиги, гӀалимзабиги. ЦӀар арал геройги, шагӀирзабиги, кандидат наукал рикӀкӀен гӀемерал. Генерал ХӀажиев ХӀайдарханица хӀакъаб гьунар тана тарих цӀилъизе, цӀвамеседе кьурав кьалул герояс вангъараб цӀар тана цӀалъун бихьизе. Бихьинчи холаро хинаб усада, бахӀарчилъиялда шагьидлъана мун, щулияб рухӀалда лъаларо хӀинкъи, ХӀажимурад гӀадин кӀодолъана мун. Рагъул бугъаялда гъарагӀуниги, гӀагарлъи тӀурхӀулеб чӀел босарав мун, росдал хабалазда зани чӀваниги, чӀагоялщиназе мисал лъурав мун. Мисаллъун букӀина наслабазего бокьун рагъде унел дур таваккаллъи, тарихлъун хутӀила херехъдерие хвезе ине кӀолеб ракӀалъул къватӀи. Дун вижараб росу, дун гӀураб росу, гӀадлу биххулареб Харахьи росу. Хиялалъа бортун минут унареб, урхъи буссунареб Харахьи росу.